Tu stai spinto, ti sciuppo lo sonno, mentre a Santa Croce di Vagliando si dice sciuppa il padre, qui si dice ti sciuppo, cioè ti toglie il suo, e lo scirocco ti getta uno spruzzo d'acqua per svegliarti. Il muraglione con i piedi in mare sta quasi ancora prive del sonno, non ricorda più che è mattino, è pigro il muraglione nello svegliarsi. Passiamo a mezzogiorno, con le armi fatte di lei, cucite con le armi fatte di lei,